أماه طريقي قد وضحا، والقلب يسير به فرحا. Сен Рамазан гелгенге сююнме тарыкъсан. Гьазир болма тарыкъсан, шолай адамны Аллагь сюе, къардашлар. Рамазан айына неге сююнме тарыкъбыз? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Ибну Аббас зукъариси де бола, айта: «Мен Пайхаммарны айта туруп эшитдим», — дей. «لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان». Эгер, деп айта, эгер мени умматым биле эди буса шу Рамазан ичиндеги савапланы, олардан гечип къоягъан, бир уллу гечмей деп тургъан гюнагьлардан гечип къоягъан, Аллагь оьзюне берген рагьмуну, баракатны биле эди буса, бизин уммат, Пайхаммар умматы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эсине гелер эди, савлай йыл, савлай йыл шо Рамазан болуп тура эсе эди деп ойлаша эди деп айта. Шончакъы да уллу, сыйлы, гюнагьларын да чайып къоягъан, кёп уллу гюнагьларын да чайгъан, и кёп уллу саваплар да береген ай. Ончакъы сююнме тарыкъбыз, къардашлар. Бизге шолай сыйлы ай геле тура. Бу сагьатда да къаркъарасы осаллар, къаркъарагъызны гьазир этигиз, капельницалар салып, и бираз юреги осал адам, духу деп айта дагъы, жаны дагъы осал адам, гьалиден окъ да ойлашыгъыз: муна гелди мени айым, шулай бир тап-таза этемен, 11 ай ичинде къазангъан гюнагьым барын да шулай шишедей этемен, тап-таза этип, ону шу адам буса олай гьазирленигиз, къардашлар.